Autore dei sottotitoli e delle condizioni Grazie a tutti Buongiorno Auguri Ti ricordi la vita del carburatore? Tira, tira, tira Oh cazzo, oh cazzo, sei rotta in mezzo, sei rotta in mezzo E questo mi sa che siamo lì lì, eh Siamo molto lì lì Eh, non l'ho visto, cazzo Sì, se c'è roba in giro, sì Eh, lei lo sa, eh, che gli piace Eh, lo sa che gli piace Eh, sai che perdita No, ma lei lo sa Quando viene, mi leppa tutto me Io No, devi tenerlo come ricordo Io pure Io pure, guarda Lì l'ambiccione Guarda che ne ho lì un po', eh Anni 80, eh Oh